Hello guys, saya halam sogani YouTube channel o tamne hingke ang din kedengma an video upload khaimi ang bitongo tamne hingke an exam rok choli tongo bagai tini hingke ang iko NI2 faija ang oron porebo hingke iko yang hingka mo hingkai knowledge part rok yang academic section rok iko yang go jabra rok naito asaja heri tongbai kya bupang tolawo asika sakra mobar ship ke jong achuk lai tongo ta ke rabar script thumlai tongsung yang go bo hangke rabat betai thomo gang ke script thomo desa phanya serang hangkaba yang hadi mukha kuwa sini bagan kacharo kuwa tonga asika tei ke jeng karen rok kore hingke oron tei rok tuko layo nah di mani asika kuthuk mo yang hingke bagan rok yang hingke tang mukhan chok kholai tongka ang mukhan chok mo kabang ma available chin yang mukhan chok rongkai chin noga nagi tin mano yang robo mukhan chok no obab karita pai rok asik sana nangya yang ke timo khai tongo nah di ko yang hingke Cini bagan kesaro waterfall kaisa tonggo mini waterfall ta asa kotoria mona ke nai thujak sugo daily nayo phaika hingke video ti sana himiti sajaga tin ke ti sana hakta nai thumon na de tei chung mani ora aro phiori ke busang nai thu Tabo ke di poni mai chana nai tongo khamu sideng baza ke muya dal te rubia alu khai mai chana nai tongo tak hingke mai chabai kheno ang bosoi kana thang tongo saichung ayang jere rok tongo ei koyang kheto rok tongo bolong teisi mathang rabar bagan te rok nai tong dipiang te thang angi mukasini sapalai chinparani ta iko ta khachok pai kya bor khe karlai tongo pan masa pan maya kho sab sekang mana sai maya ta borok 1 2 3 jona khai ang bai ka 4 jona ta iko ta khangke ang a kotor man rekhana hati tang kyang college thang tongo watini bagai sharing tong weather asaka kaham gari kai aram nang suku phong kasang go